Kapan takutay bukok song narok saimana Bangladesh tama ungitong. O Bangladesh tungflaman no tino tini Bubagra Bharat hakotoni border no tine wana jagai tongo. Abagino bo bini Facebook ni bisingtei post khai koina nangkha. Bo o post khaitino saka chini yago Bangladesh ni koktoma sokpai khaje. Bangladesh hastini halok belai hamya. Bharat hapang Bharat wo tongnai lukurong no kwrak toninan nangnai. Ang Sheikh Hasina no borom riwo. Haifano bini yagolo bini langmani yoksama kaham anglak. Bangladesh kaisa kwrak wansongmung hamya Bharat ni faisingtei agogoi tongo. Bangladesh tungfai tongmani digi sigi Tripurao West Bengal Meghalaya tei Assam sikang ongoi mano. Jodi tabuk ungyakhe thinango ungsasuk ungkhe Bharat hapangni yago plan B tongnan nango. Bo puilao omhaike post khaika bini yagolo botaibo post khaika koktoma khnawi manka Sheikh Hasina Bangladesh yakarei thangka. Bangladesh martial law ongoi tongo. Ang agini simingno Bharat hapangno sawi tongo. Bharat ni yago plan B tongnani nango. Chini hano mathang narukna bagui Bharat hani bosarokno puito chanani nangnai. Bangladesh ni halok hamya ongmani bagui Bharat ni border kwrak khainani nango. Kabangko salka border ro nei bo bini Facebook ni bisingti koikha. Botebo Home Minister no koikha. Borom ganang Home Minister Amit Shah bai angkok salaikha bo kok rakha Bharat ni border kaham kheno kwrak khaijakha tei raija chayatei phaine rokno habw jaglak. Bo o halogo mokol kai tongo tei border security rokno kwrakhe duty khairewui tongo hnei sai khana rakha. Bubagra o kaitham post ni bisingtei lukurongno epakheba Bharat hakotoni lukurongno hodak toni dihini saka tei Bangladesh je digi sigi ungui tongmani Tripura hasteo habwi mano tei Bangladesh ni je border tongnai ari rok hasteo habwi mano hnei sai khana rakha Bubagra bini o post ni bisingtei.